Doctrine of the Word of God, Session 29， 聖言論第29講 ，Chapter 14， 第14章 ，God's Revelation through Words, the Divine Voice， 上帝藉着話語的啟示，上帝的聲音。原著第82頁。The second type of medium is revelation through human words。第二種啟示的媒介就是藉着人的話語的啟示。Because of Scripture's emphasis on this kind of revelation， 因為聖經強調這一類的啟示 ，and because of the many theological controversies over this concept， 亦都因為這個概念帶來很多神學上的爭辯。This particular medium will occupy our attention from chapters 14 to 41。這一個媒介就是人類話語作為啟示的媒介呢，就會令我們從第14章一直研究到第41章。Then we will turn to the third type of medium, person revelation, in chapters 42 to 44。然後在第42到44章呢，我們就會轉向第三種啟示的媒介，就是位格的啟示。This revelation is verbal in two senses。話語的啟示是話語的，這從兩個意義上來理解。It is a revelation of the Word of God。這是上帝話語的啟示。And it is a revelation using human words as a medium。而這是使用人類的話語作為媒介的啟示。我再講一次。第一，上帝是在啟示他的話語；第二，上帝是用人類的話語作為媒介來啟示他的話語。We will see, however, that in such revelations, the Word of God and human words are not actually distinct from one another。但是我們會看出，在這一類的啟示中，上帝的話及人類的話彼此並不是能夠區分出來的。In the verbal medium, God creates an identity between His own words and some human words。在話語的媒介中，上帝把他自己的話及某些人類的話做了一個等同 ，so that what the human words say, God says， 以至於人類的話語說什麼，就是上帝說了什麼。This identity between God's words and human words， 這個上帝的話及人的話的等同 is, I think, the best definition of inspiration。我認為是默示的最好的定義。注腳第一 ，footnote number 1。See chapter 23 for more discussion of inspiration。參考本書第23章，會有更多關於啟示的討論。Some have questioned whether it is possible for a human word to be identical to a divine word。有些人曾經質疑人類的話是否可能與上帝的話等同呢？ It is possible. Is it possible for God to speak in human language？ 上帝是否可能用人類的語言說話呢？ Or is it even possible to speak truly about God in human language？ 甚至乎是否有可能呢？若在人類的話語的媒介中論說上帝呢？ The transcendence of God seems, in some minds, to be an insuperable barrier to verbal revelation。在某些人的思想中，上帝的超越性可能是一個不能克服的攔阻。對於上帝話語的啟示是一個不能克服的攔阻。I discuss these issues in some detail in God and Biblical Language Appendix E in this volume。在本書 E 號的附錄上帝與聖經語言，我詳細討論了這些的課題。好，我哋翻嚟正文。I mentioned earlier that in an obvious sense,
Event revelation is not verbal. Events are not words. 我在上文提過，很明顯地，事件性的啟示不是話語性的，事件就不是話語。But word revelation is precisely verbal. 但是話語的啟示就是話語性的。So there is a difference between event revelation and word revelation. 因此，事件性的啟示及話語的啟示之間是有不同的。But the difference is not great. 但是這個不同不是那麼的明顯。As I indicated in the previous chapter, 正如我在上一章指出 ，revelatory events bring to us clear revelation, embodying God's own lordship. 啟示性的事件給我們帶來清晰的啟示，實現了上帝自己的主權 ，His controlling power, meaningful authority and personal presence， 就是實現了上帝掌控一切的大能，他的充滿着意義的權威，以及他親自的臨在。Revelatory events, therefore, bring to us the same kind of content that verbal revelation brings. 因此，啟示性的事件所帶來的是與話語啟示帶來的內容是一樣的。Why then does God give us both？ 那麼為什麼上帝給我們這兩種的啟示呢？ Because of the differing potentials of the two media， 因為這兩種的媒介有着不同的潛能。We say that a picture is worth 1,000 words。我們說一幅圖畫是值得1000句説話。這個是美國人很喜歡引用所謂中國人的一句諺語。We could substitute event for picture in this saying。在這句古語中，我們把一幅圖畫用事件來取代也是可以的。Someone who saw Jesus resurrected from the dead received revelation beyond what words could say。有人看見耶穌從死裏復活，他所領受的啟示是超越了人的話語可以說出的。But there are also senses in which a group of words is worth 1,000 events。但是有另外一種的意義，我們可以說一組的字句是值得1000件事件的。For words can interpret events in ways that events themselves cannot do。因為話語能夠詮釋事件，它詮釋的方法是事件本身不能作出的。A witness to Jesus' resurrection saw something wonderful, overwhelming。一個耶穌復活的見證人看見了奇妙的、令他震撼的一件事。But a verbal description and interpretation of that event could add much to the witness's understanding of what happened。但是一種用話語說出的這個事件的描述及詮釋，能夠對了解發生了什麼事帶來給這個見證人帶來很大的貢獻。And words can be preserved。還有話語是可以保存下來的。Memories of events tend to fade over time。隨着時光的流逝，對事件的記憶就會慢慢淡化。But words can be written down。但是話語是可以寫下來的。Even passed from generation to generation， 甚至乎一代傳下去給下一代。We will see in chapter 16 the importance of permanent verbal revelation。我們在本書第16章將會看見永久性的話語啟示是多麼的重要。In the present and following chapters， 在本章14章以及下一章15章 ，we will consider several kinds of divine revelation through verbal media。我們會考慮有幾種透過話語這個媒體所作出的上帝的啟示。
The divine voice， 上帝自己的聲音 ，the word through prophets and apostles， 透過先知及使徒傳言的話語 ，and the written word， 還有不至於書，就是寫下來的話語。I will use the phrase divine voice to refer to the most direct kind of verbal revelation。我用上帝的聲音這個詞，是指上帝最直接的那一種話語啟示 ，in which God speaks to human beings without any human mediator。上帝藉住他的聲音向人類說話，是不經任何人類的中介的。The paradigm of the divine voice can be found in Exodus 20。我們可以在出埃及記第20章看見上帝聲音的代模，這一個典型。The only occasion on which all Israel is gathered in one place, camped around Mount Sinai, to hear words from God's own lips。這是唯一一次的場合，以色列全民都聚集在同一個地方，就是圍着西乃山紮營，來聽上帝口中所說出的話語。God here declares the covenant。上帝在這裏宣告他的聖約 Deuteronomy 4:13， 申命記第4章13節，他將所吩咐你們當守的約指示你們，就是10條誡，並將這誡寫在2塊石板上 ，establishing Israel as his people， 設立了以色列作為他的子民 ，and himself as their God， 還設立他自己為他們的上帝。He identifies himself as the one who delivered them from Egypt。上帝表明他自己就是搭救以色列人出埃及的那一位。Exodus 20 verse 2， 出埃及記第20章第2節，我是耶和華你的上帝，曾將你從埃及地為奴之家領出來。And he declares how they should serve him。上帝同時也宣告他們該如何服侍他。出埃及記第20章3到17節。The people are afraid and stand far off. The people are afraid and stand far off. Verse 18。以色列人非常懼怕，站在遠處。第18節，眾百姓見雷轟、閃電、角聲，山上冒煙，就都發震，遠遠的站立。And they say to Moses, You speak to us, and we will listen. But do not let God speak to us, lest we die. 他們在19節對摩西說：求你和我們說話，我們必聽；不要上帝和我們說話，恐怕我們死亡。God accepts this arrangement。上帝接受這個安排。Deuteronomy 5:28-31， 參考申命記5章第28到第31節。And from then on, God's revelation to Israel is largely indirect rather than direct。從那時開始，上帝向以色列人作出的啟示，大部分是間接的，不是直接的。People often say that if God spoke to them directly, they would believe。人們常常會這樣說：上帝若向他們直接說話，他們會相信的。And Christians sometimes imagine that hearing God directly will be the height of spiritual joy。有些時候，基督徒想像，若直接聽到上帝說話，乃是屬靈喜樂的巔峰。They do not know what they are asking。他們根本不知道他們所求問的是什麼。For Israel, the experience was terrible, frightening。對以色列人來說，上帝說話這個經歷是大而可畏的，是恐怖的。They wanted nothing more than for it to end。他們唯獨希望這種上帝的說話能夠結束。Nevertheless， 雖然是如此 ，many other people have heard the divine voice unmediated。有很多人的確聽見了上帝的聲音，沒有經過任何的中保。Moses himself is the chief example of this。摩西是這種人的主要的例子。Note the description of the intimacy between God and Moses in Numbers 12:8。
請注意上帝與摩西之間的親密是如何描述的。民數記12章第8節。With him I speak mouth to mouth, clearly, and not in riddles, and he beholds the form of the Lord. 我要與他面對面說話，乃是明說，不用謎語，並且他必見我的形象。Unlike Moses, Israel did not behold the form of the Lord at Mount Sinai, Deuteronomy 4:12. 以色列人與摩西不一樣，在西乃山上，他們並沒有看見上帝的形象。申命記第4章12節，耶和華從火焰中對你們說話，你們只聽見聲音，卻沒有看見形象。But like Israel, Moses heard the word of God directly. 但是摩西與以色列民一樣，直接聽見了上帝的話。The same, of course, was true of Adam, Cain, Noah, Abraham, and many others. 當然，亞當、該隱、挪亞、亞伯拉罕以及很多其他的人也是如此的。The prophets regularly heard the divine voice. 先知經常性地聽到上帝的聲音。That indeed is part of the definition of a prophet. 這誠然就是先知的定義的一部分。Like Moses, a prophet hears the word of God directly and passes it on to the people. Deuteronomy 18:18. 先知就是像摩西一樣，直接聽了上帝的話，然後傳給上帝的子民的。申命記18章18節，我必在他們弟兄中間給他們興起一位先知像你，我要將當說的話傳給他，他要將我一切所吩咐的都傳給他們。When Jesus came into the world, 當耶穌來到世界上的時候 ，the divine voice was heard once more in the public arena。再一次在大庭廣眾中，人們聽到了上帝的聲音。At his baptism, the Father said， 當耶穌受洗的時候，父神說 ，This is my beloved Son with whom I am well pleased. Matthew 3:17。父神說，這是我的愛子，我所喜悅的。More privately, the Father spoke from heaven to 3 disciples at Jesus' transfiguration. 當耶穌在登山變像的時候，父神直接從天上說話，這是不是向眾人說的 ？Using the same words, adding, "Listen to him." 這一次向3個門徒說話，加上了你們要聽他。Matthew 17:5，馬太17章第5節。But we should also not forget that throughout his earthly ministry, Jesus himself was the divine voice. 但我們也應該不要忘記，耶穌在整個地上的傳道事工中，他就是上帝的聲音。He himself was the word. 他就是那道。And though he had the right to speak on his own authority, 雖然他有權柄憑着自己的權威說話 ，he spoke only what the Father required him to say。他只說出天父要求他所說的 ，both content and manner。John 12:49， 不論是內容或說法。約翰12章第49節。我沒有憑着自己講，唯有差我來的父已經給我命令，叫我說什麼講什麼。And on the last day, his word will judge those who reject him。到了末日，耶穌的話語就要審判那些拒絕他的人的。Verse 48，約翰12章48節。棄絕我不領受我話的人，有審判他的，就是我所講的道，在末日要審判他。Now, the divine voice is a medium for conveying God's mind to man。上帝的聲音這個媒介，就是用來傳遞上帝的心意給人的媒介。And there is a human creaturely element even in a divine voice。就算在上帝的聲音這個媒介，也有一個人類的
受造的因素的。Though we have been calling it a direct form of revelation， 雖然我們稱之為一個直接的啟示形式。For the divine voice evidently uses a human language， 因為上帝的聲音很明顯的是用了人類的語言 and created elements， 也用了被造的因素 atmosphere 大氣層 sound waves 聲波 human hearing mechanisms and brains 人類的聽覺以及大腦等等器官。These created elements distinguish the divine voice from the eternal language spoken between the persons of the Trinity。這些被造的因素就將上帝的聲音與在永恆裏三位一體三個位格之間講說的語言就分別出來。The divine voice speaks in the created world。上帝的聲音是在受造世界中說話的 ，in time and space， 在時間空間中說話的 ，to creatures 向被造者說話的 ，employing parts of the creation 使用了被造宇宙一部分來說話的。But it is not merely a medium。但是上帝的聲音不僅僅是一個媒介。The divine voice is the word of God。上帝的聲音就是上帝的話。It brings God before people in all his lordship attributes。上帝的聲音在人們面前傳給他們上帝所有的主權屬性。The power of this voice terrified the Israelites at Sinai。上帝聲音的大能讓在西乃山前的以色列民大大懼怕。Its authority was absolute。上帝聲音的權柄是絕對的。And clearly, when the divine voice speaks, God himself is personally present。而很明顯的，當上帝聲音發出說話的時候，上帝自己親自是臨在的。我哋下一次再繼續講呢一個上帝的聲音第14章。